Nyiag rau khub na, yuav tav los nyob tav tsis mas yuav tau soj nyiag, yuav tau rau khub yuav tau soj tub tau ntxhais mas yuav los nyob tau tau txhis. Tau tau mas los nyob kom nyob thiab tsis nrog luag muaj tub tsis nrog luag muaj nkeeg mas hnub no mas los nyob deb dub. Nkag kiag los na, los tshau plaws no na. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no peb tuam choj rau me nyuam na. Ib tug me nyuam uas yog tus choj lov luag hais no yog tus hlob tau tag nws txoj sia lawm ces peb tuam tus choj los yog peb ua lub rooj vag no mus tos tub tos, tus choj los yog peb ua lub rooj vag no mus tos tub tos ntxhais rov qab tos ntsuj plig los rau saum yaj no na. Tsis hais leej twg na, tus uas yog tus me nyuam me me aiv no nws tau tag neej txoj sia ib tug lawm thaum xub xub thawj tus ntxhais hlob lawm tus tub hlob no yom. Ces peb yuav tsum tau mus tos tub tos ntxhais na. Qhov no ces lub rooj vag na, lub rooj vag thaiv dab thaiv ntxwj nyoog ntag na. Kuv coj peb mus saib lub thaj neeb los lub uas rooj vag los tus choj uas peb tuam na. Siv nyiaj txiag xyab ntawv tib si na no ces khoom theb no. Yog li ntawd peb sib cog mus saib tus choj uas tuam ntawd na, nyob nram no na, nyob nram qhov lawv muaj peb leeg nram no, peb sawv daws mus saib na. Ntawm no yog tus choj na, tus choj peb coj me nyuam tuaj ua si, tuaj nyob no tos cov neeg ntawm ob txoj kev tshuam no, kev khaub lig no, seb lawv leej twg na. Nti ib pob mov thiab tua ib tug qaib thiab los? Tua ib tug qaib thiab, ib tug qaib thiab ntim pob mov ces tos tus cov uas niam qhuav cab xeem Lis na. Nrad tuaj ces tuaj tuav tus me ntxhais no taug choj los ces mam li uas taug choj los noj su no tiav ces mam ho coj mus chaws lub rooj vag pem. Lub rooj vag nyob pem no na. Coj mus Peb cov nyuaj kawg thiab na. Peb kev cai Hmoob ces ua li no xwb na. Cov qhov no mas peb muab tho lawm yuam kev yom. No tuav, muab tus me nyuam tuav kiag los saud los los yog cas ne? Tuav kiag saud los, tuav kiag saud los ntag los. Cov no lig thiab na. Ntshe pliag tos tsis muaj neeg tuaj, tej muaj kawg yom, muaj tsis mas yuav ntshe tsis laib cov Vaj Tsab Xeem Lis na, yog yus cov, yus cov yeej yog Vaj Tsab Xeem Lis, yeej yog niam yog txiv tag nrho. Tus me ntxhais yuav choj ces tus no na. Tus me Tsuas tab tom tsheb thauj los tiag los. Kawg twb nyob, kawg twb tsheb los. Tsheb thauj los, thauj tub thauj kiv los tiag lauj. Zoo siab hlo hais tias los ntag na. Tam no tsheb los txog nrad tiag. Los lawm ntag na. Npaj siab. Me zaub me mov nrad los tiag. Thauj nws me zaub me mov los hnyav qees ntawd. Noj tsis tas, noj xum tsheb xwb os. Ces noj tsis tas thiab, thauj nws tej ntaub tej ntawv, tej tsiaj tej txhu los. Tus niam neeb yog tus no na, tus niam neeb ces tus no. Yog no twb hnov twb pom lub tsheb tawm puag tid ne. Los txog ntawd txiv Tsub Tuam ntag. Yog li los. Tsheb txiv Tsub Tuam lub ntag. Thib no lawv coob os. Nej yuav lom zem rua nej ntag. Npaj no ces los na. Los lawm na. Los lauj, tuaj niam tuaj txiv lauj. Tau tus niam tsheb no ntag na. Los, tos tau kiag tus niam tus txiv no na. Li tias los, kuv txiv koj los tuav tus me ntxhais no taug choj ces los tuav su noj ces txiv. No ces ib yam li yeej hnub hnub nkaus nkaus ces yeej yuav laj kab xeem li. Choj no ces mam li Tus niam tus txiv na. Tuav dhau mam khi. Ces neb muam, neb tuaj nyab, neb tuaj pem no txais no txiv, tus tuaj nrad tuav ces cev tus me ntxhais los ces neb txais tus. Mas hnub no ntxhais no tuaj tos tau mas yog kuv yeej tub yeej huam, yuav tau kuv yeej tub yeej huam coj tau kuv txiv nyiaj saj qab tuav tau zoo nraim. Tau kuv mas hnub no lauj, kuv yuav tuav los rau niam rau txiv mas los nyob tsis tshim niam tsis tshim txiv, los nyob tsis lav quav tsis lav zis. Mas nws yuav taug choj ntawd, nyiag choj kub ntawd yuav kav los kav nyob kav thaij tsis mas yuav taug choj nyiag, yuav taug choj kub yuav taug choj tub tooj thais mas yuav los nyob nej txoj kev txi. Tsis nqaij tsis taug txi mas los nyob kom nyiaj thiab tsis nrog luag muaj txwb muaj txi, tsis nrog luag muaj nkeeg mas los rau niam rau txiv lawm mas hnub no mas los nyob dej dub txug mus mas tsis tshim niam tsis tshim txiv, mas hlob yawg qhov kom laus zoo li kuv pab xwb ntag mas kom los nyob ua txwb zaum ua laus ntag lauj. Taug choj tub los nyob luag tug, taug choj ntxhais los nyob luag ntxhais. Khi tes puas yog? Kab ntsuab xeem Pov, los pov tau lawm mas los tuav tau coj los tau niam tau txiv mas tsis tshim niam tsis tshim txiv, tsis lav quav tsis lav zis kiag ntag na. Muab rau kuv tes, txiav ntoo, muaj ib qho mov thiab. No kuv tuaj kuv yeej pom tsheb kiv no no kuv xav tias npab ua txiv os. Ces yog qhua Vaj Tsab xeem Lis, Tsab Ntsuab xeem Pov, nws mas thiaj cov xov nyiaj yim coj xov kub mas los ncig. Zaum no me choj ntxhais mas los nyob tau niam na, me choj ntxhais los zaum tau txiv os, zaum no choj tub choj ki mas los nyob niam txhiab zaum niam txiv, txiv neeb txiv yaig. Os, txiv neeb txiv tshuaj tuaj nrhiav tau os, coj tau tuaj nrhiav tau kuv niam qhuav txiv qhuav mas kuv os los ua kaum tuj toog kaum hlau ntxiv, kuv tuav taug choj nyiaj, tuav taug choj kub, tuav taug choj tub taug choj ntxhais os, los nyob tsis tshim niam tsis tshim txiv mas zaum no mas los nyob plaub hau dawb li coog. Lawv tsuas cag dos ntag na, kom lawv yawm pom xwb ntag, tsis lav puav tsis lav zis ntag lauj, thaj neeb kom tsis tau ua pob cuaj tsis tau hniav na. Muab tau los. Muaj npaim no mas hnub no tau niam tau txiv lawm, taug choj niag los nyob kaj liag, taug choj tub los zaum kaj tsu, taug choj ntxhais los nyob niaj txhiab tsis muaj txiab, taug choj tub los nyob niaj txhiab tsis muaj txiab. Mas nws choj tub choj ntxhais mas los nyob ua txij zaum ua laus mas thaj neeb tsis tau ua pob cuaj tsis tau nrhiav, suav txij hnub no lawm tod los nrhiav tau niam tau txiv mas los nyob luag ntxhi. Mas tsis lav quav tsis lav zis mas tsis chiam niam tsis chiam txiv mas los nyob dej dawb txhu huv mas los nyob niaj txhiab tsis nrog luag muaj txiab los niam txiv tsis nrog luag zoo nkeeg mas los nyob tsis lav quav tsis lav zis tsis chiam niam tsis chiam txiv kiag ntag na, hlob yawm los tsuas cag dos xwb lauj. Li xwb os. Me hli no me zaub me mov mas me txhab kub txhab loo tig muaj tig kub os. Me tig tsiaj tig txhu mas los puv npo ntag los nyob ua txij zaum ua laus ntag lauj. Nug ib los kiag koj tag, yuav ua li cas? Tiav li no ces tiav lawm los pom. No ces ib yam li tias Cov tuaj pem cov tuaj thaij muab yuav tau YouTube no na, los hauv kuv qhov chaw no na. Tom ib tag kis no kuv saib kuv ces tuaj tom tiag tiag li na. Yog kuv yeej pom koj tuaj mus lawm ces yeej xav tias los ces kom tau tsheb ev los ntag. Xav tias kuv tuaj ntev npaum li no lawm kuv tuaj ntxim yuav tsis tau ua, ces kuv yuav los koj tid no ces ua xav cov neeg twb tuaj coob npaum no na. Nej tsis muaj tus los li yus. Zaum no noj mov na, tiav tas no ces noj peb diav mov xwb. Peb diav mov, mov ntawm no xwb na. Wb noj lub no. Noj mov. Peb noj mov no cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, zaum no ua tiav ces noj mov xwb ces peb los noj mov na. Txiv plig lawv tiag tus no ntag na no. Pais. Mus hla rau uas lub rooj vag pem no na, rooj vag. Rooj vag huab tais na. No mas rooj vag los saum ntuj los ces lawv muab rooj vag no na. Muab los seb mus ua li cas na, ua li cas ntxiv. Seb yuav nkag rau hauv los yuav ua li cas. Nkag kiag los na, los dhau plaws ntag na. Dhau plaws rau hauv tsev ntag na. Hnub no na nej tau nyiaj tau txiaj, tau tsiaj tau txhu lawm, nej tsis zoo tuaj ua rau luag me ntsuj tub luag li ntxhab. Nej tsis zoo tuaj ua rau luag me ntsuj plig, tsam paj tawg ci ho yawm xob ntws ho. Hnub no txhu na, luag yaj Hnub no luag yaj ceeb teb luag yaj txiv yim leej nkaub hais neej zoo siab dab zoo ntsws. Muaj npaum no rau koj niag ntxoog nyob rau niam no av daj. Saib zoo lub qhov lub rooj vag ntawd lawm. Koj tuaj lees nyiaj lees txiaj lees tsiaj lees txhu, koj tuaj mas koj xa luag me ntsuj tub ntsuj ntxhais tuaj na. Hnub no koj tuaj mas koj nqa cuaj txog hlua yim txog hlua kub tuaj. Lees npaum no tsiaj txhu uas tshuav nuj tshuav nqi koj coj mus pauj nuj pauj nqi, tsis tshuav nuj tshuav nqi koj coj mus ua lag ua luam mab teb suav chaw. Ntawm no muaj npaum no nyiaj txiag xyab ntawv rau koj. Txij hnub no koj tsis zoo tuaj qee luag txwb luag kiv na, koj tsis zoo tuaj ua mob ua ntsaj, ua mob ua nceeg rau luag me ntsuj tub ntsuj ntxhais. Tsam paj tawg ci ho yawm xob nthe nqho, tsam paj tawg ci zawv yawm xob nthe nqhawv. Hnub no nyiaj txiag xyab ntawv muaj npaum no rau koj mas koj tuaj lees nyiaj lees txiaj hnub no. Koj tsis zoo tuaj ua lawm na, hnub no koj nim no tuaj ua koj zoo siab hlub hlo, tuaj lees txij hnub no luag them nuj them nqi them nyiaj them txiaj rau koj. Koj tau nyiaj tau txiaj tau tsiaj tau txhu, koj coj mus nim no muas noj muas haus, coj mus ua lag ua luam mab teb suav chaw. Koj tsis zoo tuaj qee luag tub luag kiv, qee luag tub luag ntxhais tsam paj tawg ci ho yawm xob nthe nqho na. Nyiaj txiag xyab ntawv npaum no 12 choj nyiaj, nim no 30 yaj khaum yeeb khaum ntawm no rau koj npaum no tus tsiaj txhu. Koj coj mus tshuav nuj tshuav nqi, coj mus pauj nuj pauj nqi hnub no koj tsis zoo tuaj nrhiav ntawm luag, tsis zoo tuaj qee luag ntsuj niam ntsuj txiv na, koj tsis zoo tuaj qee luag ntsuj tub ntsuj ntxhais. Tsam paj tawg ci ho yawm xob nthe nqho, paj tawg ci zawv yawm xob nthe nqhawv ntag. Hnub no koj tau nyiaj tau txiaj tau tsiaj tau txhu hnub no na. Koj tsis zoo soj luag qab taug luag lw, koj tsis zoo soj luag qab taug luag kev tsam nim no paj tawg ci ho yawm xob nthe nqho, paj tawg ci zawv yawm xob nthe nqhawv. Hnub no peb muaj npaum no nyiaj txiag xyab ntawv tsiaj txhu rau koj lawm mas koj tau nyiaj tau txiaj, koj nyob nim no nruab ntug koj rov lawm nruab ntug, koj nyob pem ntug rov lawm pem ntug, nyob pem teb rov lawm pem teb ntag na. Tau tsiaj tau nyiaj, tau tsiaj tau txhu, tau nyiaj tau txiaj, zoo siab hlub hlo rov mus vaj mus tsev. Txhawb leej vam caum vam leej. Cas koj tshee luaj, koj qaug cawv thiab los? Ib hmos nkaus, niam Hmoob tuaj rooj txhov tuaj es, ua neeb lawm kuv no es, kuv xa cov laub kav xwm loj xwb lab koj mov. Txiv Txooj Suav tuaj neeb ntawm koj. Txooj Suav Vaj puag nram. Tus puag ta tuaj cov laub kav xwm. Tus no koj tuav nws mas ua txuj tso los. Koj cev me nyuam. Hla kiag lawm hauv no ces, koj hla kiag los sab hauv no ces koj hla kiag ntawm koj los sab hauv no ces koj mam cev rau nkawd. Los nyob ua ncej zeb sib ib los nyob ua ncej tsua sib tuav ntag na. Kom tub coj ntxhais los, ntxhais los ntxhais coj tub coj tub los. Dej tus choj los ces no. Twb pom lawm no. Qhov cov tag dej. Ib leeg ib taig. Ib leeg ib taig dej. Peb ua li no xwb na, ib pliag peb ua neeb xwb na.